Ma'am. Padong ma'am. Asa padong na free rides ko? Ha? Maslog. Dali. Nag free rides ko. Ha? Kita na kanako? Oo, vlog. Isulot niyo. Nag-vlog ko. Maslog no? Maslot na helmet. Taga diri ka? Diri ko nagtrabaho. Diri ka trabaho. Taga sa di ka ma'am? Sabang. Lumad ka taga Sabang. Kanlingo. Pirmi ka adlaw. Makitaan ka ron. Masa apelido ninyo ma'am? Labrador. Namin yun naka. Shout out sa mga Labrador Piris. So si ma'am nasakay na ako. Padong siya sa gikan Ginsay padong Maslog. Oo. Lumad ka taga kunon? Lumad ka taga Maslog? Asa man ang trabaho sa dimong bana ma'am? Construction? Danaw na gyapon. Nakapalo de kanako ma'am. Natimingan guys ma'am. Lagi katong laki no? Padong sa Liloan. Gikan mo sa konglasyon ron. Nako igato dito. May lang ma'am, makasip-save gamay ba? Depende lang sa matungnan ma'am. Depende sa matimingan. Okay, abot na. Salamat. Narinduta din ma'am no? Sige. Ma'am, balik lang kung labayan ay mama. Bisig na kayo shout out diha. Akong batchmate sa school. Tagaan ka sticker Naka sticker diri. Pwede na deda pasudlan? Sa una di mo magihunong man to no? Grinovate. Mani siya ma'am. Sa sticker. Sige ma'am. Bye. Sige amping. Kinsa man yung napa-shout out diri be. Ma-shout out tabi. Mag-shout out. Shout out Midis Kutilas Balistoy. Shout out sa akong mga igsuon sa Bohol. Shout out Lilia Candano. Shout out Pamili Candano, Ginsay, Danau City. Shout out Jun Balangigi. Pa-shout out Kudol. Matik. Shout out Nimpa Blanco Akudol. Pa-shout out ko ni Risa Pires, Santa Cruz, Dungguan Dol. Shout out Bibi Duterte, Amping Kanunay. Shout out Saidi Ruta Asisdi. Shout out sir, unta matimingan sa kunimo padulong duty. Shout out Imuraku Akuraka. Shout out Jubanni Bilyana taga Tau. Shout out Manuela Pansoy. Shout out from Barangay Liki Sugod sir. Matik Barangay Liki Sugod. Shout out Lawas Laranyuan. Shout out Idol from Liluan. Shout out sa taga Liluan Shout out Roni Canilo. Shout out ko sa akong mga langga diha boss nga si Cyrons Rasi Inoy Rinsky taga Tabuk Kamalig Bato Danau. Shout out Pards Vlog TV. Shout out ko dol taga Carmen Sibodol. Matik Pards Vlog TV. Sumaro to no sa tanang nagpa-shout out no. Amping mo. God bless.